Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, sayğılı dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Cuma künü mübarek bir kündir. Cuma künü musulmanlarnıñ bayramıdır. Cuma künde musulmanlar eñ güzel, eñ temiz mekânlarda toplanmağa, büyük ibadetni yerine ketirmege içün toplanalar. Ve ne yazıq ki, köremiz ki, bütün dünyanı pandemiya qapladı ve onıñ içün bütün de olmasa, amma çoqusı musulman memleketleri cuma namazlarını lâğu ettiler. Biz de istisna olmadıq, bu qararnı almağa acı edi. Ve köremiz ki, nasıl bugünde de bugün büyük camilerde, musulman memleketlerde müezzinler ezan bergende, adiy ezan kelimelerge, sözlerge daan bir ifade qoşalar, Sollu fi buyutikum, yani namazlarnı evde qılıñız. Ve bu kelimlerni aytqanda da ağlap-ağlap aytalar. Çünki er bir musulman qalbi içün bu acı bir qarardır, acı bir meseledir. İşte, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, er bir musulman cuma namazında, cuma hutbede bir yüklenüv, bir şarj almağa alışqandır. Bu ihtiyacnı, bu fitratnı qarşılamaq içün, Allah qısmet etse, er cuma künü bir vaazda bulunacamız. Bugünki mevzumız keçken mevzunıñ devamıdır. Bir hastalıq, koronavirus olsun ya da başqa bir hastalıq, kerçek sebepleri ve aqibetleri, bu hususta laf etmege ister edim. Bu ağır vaqıtta, bu sınav vaqıtında er bir musulman aslında tüşünmek kerek, fikir yürsetmek kerek, ne içün, ne içün böyle bir şeyler peyda ola? Ve aslında tefekkür bir ibadettir. Onıñ içün çoq ayetlerde Rabbimiz Quran-ı Kerimde buyura ki ve ayta ki, Fa'tabiru ya ulil albab, Ey aqıl saipleri, tüşüñiz, fikir yürsetiñiz. Afalâ yetedebbarunel Quran, Ne içün olar da Quran aqqında fikir yürsetmeyler, dep buyura Rabbimiz ve emir ete fikir yürsetmek, añlamaq. İşte, bu belâlarnıñ kerçek sebeplerini teren añlayışuvı nedir, bunı açıqlamağa tırışacamız. Bu belâlardan ne ibretlerni çıqartmağa mümkündir, bu hususta laf etecemiz. Birinci ibret, sayğılı vatandaşlar ve dindaşlar, şöyledir, başımızğa neler kelse de, biz bilmek kerekmiz, Allahnıñ qudretinden, Allahnıñ iradesinden keledir. Ve bu hususiyet aslında er bir musulmannıñ hususiyetidir, sıfatıdır. Er bir musulman bunı qabul etmek kerek, iman etmek kerek. Çünki Allah subhane taalâ ayta ki, Ma asaba min musibetin illa bi iznilâ. Eger bir musibet başıñızğa kele, biliñiz ki, bu Allahnıñ iradesinden. Bu birinciden. Ekincisinden, bu vaziyetten biz añlaymız ki, bizim, adiy insanlarnıñ planlarımız ola bilir. Bugünde-bugün belki de bazılarımız yolculıqtan mania oldılar, bazılarımız yabancı ülkelerde qaldılar, işke çıqıp da işlerini yerine ketirip olamadılar ya da başqa bir meseleler. Ve añlaymız ki, köremiz ki, Alla subhane taalâ. Bir anda bütün dünyanı nasıl toqtattırdı? Ve bu neni köstere? Bu köstere ki, Allahnıñ planını eñ üstünde olğanını köstere. Allahnıñ büyüklügini köstere. Demek ki, er bir plannıñ, planıñ üstünde Allahnıñ planı bardır. Ve üçünci mesele, üçünci soru, ne içün? Ne içün Rabbimiz böyle bir belânı bütün dünyağa yibere? Ne içün böyle bir belâ peyda ola? Allah subhane teala bunı da açıqlay ve ayta ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Zaharal fesadu fil berri vel bahr. Fesat peyda oldu em yerde, em deñizde. Ne içün? Bima kesebet eydi'n-nas. Çünki bu aslında insanlarnıñ yapqan ellerinden çıqqan bir mesele. Bima kesebet eydi'n-nas. Leallehum yerciun. Belki de olar qaytarlar. Belki de olar tevbe eterler. Belki de olar, yani insanlıq, insanlar aqıllaş, aqıllanışılırlar. Ya da başqa bir ayette Rabbimiz buyura ki, er bir musibet insanğa toqunsa, Ne içün toquna? Çünki insannıñ ameliniñ neticesidir, budır. Ve bu ayette Alla subhane taalâ soñunda qayd ete, Ve ya'fu an kesir. Ve çoqusını Alla subhane taalâ aslında bağışlay, afu ete, çünki Allahım, Allahımız, Rabbimiz merhametlidir, adaletlidir. Ve bu hususta kelecek noqtada kelemiz. Bazı insanlar Belki de sorarlar, Ya Allah adaletli degilmi? Ya ne içün bu belâ, bu veba bütün insanlarnı qaplay? Salih olğan olmasınmı, ya da mümin olma, olsun olmasın, ya da kâfiri olsun, olsun olmasın? İşte, bunı da bizge Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem añlata. Bir kere Peyğamberimiz evde olurken, Zeynep bint Cahş bu hadisni bizge añlata, onıñ yanında olurken, onıñ evinde olurken, qalqtı ve ayttı ki, Alla, arablarnıñ başlarına belâ keldi. Bugün Yacuc ve Macuc qabileler teşik yaptılar. Bilemiz ki, ahır zamanda Yacuc ve Macuc qabileler çıqacaqlar ve fesat yayınlanacaq bu, bu dünyada, bu zeminde. İşte, Hazreti Zeynep radıyallahu anhu soray Peyğamberimizden, aleyhissalâtu vesselâm, Anahleku ve fina salihun, ey Resulallah? Ya, ey Resulallah, ya biz elâk mı olacaqmız, aramızda salih olğan insanlar olsa? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Ebet, izâ kethural hubus, pislik çoqlaşsa, yani domine etse, bütün insanlar, bütün toplum elâk olacaqtır. Çünki Allahnıñ sünneti böyledir. Çünki eger pislik yayınlasa, demek ki, bu toplumlarda, isteseñiz, bu devletlerde Bu pislikni inkâr etken, red etken, def etken insanlar yoq vaziyetine kele. Var olsa bile, bar olsa bile, olar azlar ve bu insan, bu, bu insanlıq, bu toplum bu pislikni red etmege içün Allah subhane taalâ olarnı tehlükege mahküm ete. Allah epimizni, elbette ki, bütün belâlardan, bütün fesat, fesat, şerlerden qorusun. Allah subhane taalâ yar ve yardımcımız olsun. Allah subhane taalâ bütün qorantalarımıznı, evlâtlarımıznı, ana-babalarımıznı bütün belâlardan saqlasın. E, kim bilir ki, belki de böyle bir belâlar, biz ayttıq ki, er bir plannıñ üstünde Allahnıñ planı vardır. Belki de. bir hayır vesile olacaqtır. Belki de işğal biter, kim bilir. Allah subhane taalâ er daim yar ve yardımcımız olsun. Allahümme qsim lana min heşyetike ma yahulu beynena ve beyne ma'siyetik ve min taatike ma tubellihuna bihi cennetek ve minel yaqini ma tuhevvinu aleyna masaibed dunya ve metti'na Allahümme bi esma'ina ve absarina ve abdanina ebeden ma ahyeytena vec'alhu'l varise minna vensurna ala men adana ve la tusallit aleyna men la yerhamuna ve la tec'alid dunya ekbera hemmina ve la mebleğa ilmina. Allahım, ya Rabbim, bizge Saña taqva saibi olmağa böyle nasip eyle ki, Saña günahkâr olmayıq, Saña isyan etmeyik. Bizge Saña itaat etmege nasip eyle ki, cennetke irişeyik. Bizge qat'iy, keskin iman saibi olmağa nasip eyle ki, bütün musibetlerni qolay kelsin, ne belâ başımızğa kelse, qolay kelsin. Allahım, ya Rabbim, bütün duşmanlarımıznı yeñmege bizge nasip eyle ve bizim başımızğa zalimlerni musallat qılma, ya Rabbim. Bizim közlerimizden, qulaqlarımızdan, bedenlerimizden faydalanmağa bütün ömür devamında nasip eyle, ya Rabbim. Ve salillâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.